Hello guys, jotone khayo gam kurung tong na hinai tinini ani blog ongkha chung ani je thanai blog o nokbo nukhono joto ani nok bai mani watui phaiye bini bagui chung borok nogo ma tongo tabo already no chung nok tangai paiye ai simple khaisi nok tangai nokma balsiyo mane de akhi matangkha chung nok nuksing rok joto habi phano nokno baijak tabuk he barinda rok paiyakho jani nang yakhi kama kai phijak nok kacha nok naigari puilano aijak ungjak tamo ungjak tano nuksing habi phunuknai pinda sarjak nodi nok bisingo tv bo risani matango hajaknai matangkha tv rok yangkhe sujanai bisi naijaknai ma salamkha godrej bo rinani matangsiyo agini nok bo tonmani nok jaga sagyani bagui nok chikon sa jani matangkha hingkhe chini kunungsa yang nok bising phano nok bising aijak manui rok mui sungsamani hingkhe gangri sungjak aijak naithokjao hingkhe chakumara sumrui nok bai jano wngthangkha irino namai singmajak irino thwngma banaikha jangni paiya sek porjonto oro simajaknai mamai misingo nok tangui tongo ani tongma twimani masa kajak jemata khe nairok matonno aijak khaino matangkha nokrok naigadi bera bai ek mas purana matangkha borokni nogo tv rok lerasai ani matangsi suki takjak nugui nosto wngkha miyano khai chongmo ri farm janai o khajaknai borlog khai jongkha matangsiyo bisi blog kolog khaiya blog kisano khaichunai nadi nokbo bera khai parkha suk porjonto khe phijakma agini level binda wall suk porjonto half phaijaknai di bini bai chung borok no koi ekdin matangkha pore ek mas pura matangkha tokse কোনো রকম khaiui nok tangoi miyano khaisi miya blog khaini himmani pojara khani kebo khori blog camera bo khai chalabya yang nok ufuma araijak tamo ungjak bokhonto sara keha khupui khaijak miya camera khani himmani khaimanliya ang bini bagui tini phunuk china esano wngkhana blog ani jotono hambai second blog o waisa malai laiano nokbai jara sajak tongnai hingke bo like khai di je ani video katal naitongo rok khe bo kisa subscribe khairi di jotono hambai।